ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i teie nei pō, ʻo vau teie ʻo Gatien Utato. Tōʻu pāpā ʻo Gatien Désiré Maheanuʻu Amaʻi. E tōʻu māmā ʻo Māmā Tuʻi Kora. Nō reira, koutou tō Mangareva, ʻia parau atu koutou ā rā nei. Teie hīmene ʻo tāʻu i pāpaʻi, ʻoia hoʻi ʻo Raita. Raita, e iʻoa teie nō tōʻu hoa haʻaipoipo. E teie hīmene, ʻa 40 matahiti tōʻu pāpaʻiraʻa i teie nei. E ʻori tāua. Nō te mea, i teie matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua roaʻahia ia māua e 40 matahiti tō māua haʻaipoiporaʻahia, e teie te hīmene mātāmua roa o tāʻu i pāpaʻi. I teie pō. E te reira tau, ʻaita vau e manaʻo ē, e tāpae vau i terā faito, faito pāpaʻi hīmene, i tae noa mai i teie mahana, ʻa 40 atu ra matahiti tōʻu pāpaʻiraʻa i te hīmene i teie nei. Tāʻu i haʻamaitaʻi nei i te Fatu. Nā te pae tahatai. E nō reira, e ʻua ʻite tātou pāʻatoʻa. ʻIa haʻamata anaʻe tātou i te mau ʻohipa taureʻareʻa. E teie te ʻohipa i tupu, i rotopū tōʻu hoa vahine ʻo Valentine tōna iʻoa, e Valentine Van Kam. E tō māua haʻamataraʻa i te fārerei. E ʻua tupu terā manaʻo iāʻu ē, nā ʻō ra ʻoia, ā, haʻamata paha vau i te pāpaʻi i te hōʻē hīmene nō teie hoa tōʻu, ʻo Valentine, e tōʻu ia pāpaʻiraʻa. Tāuahi mai tāʻu i here. Pāpaʻi na ʻoutou te hīmene nō tā ʻoutou here, mea ʻē roa tōna faʻanahoraʻa. Teie ia, faʻaʻite atu ia ʻoutou. E mea nā ʻō teie hīmene, e pāpaʻiraʻa e au, e ʻori tāua i teie pō. ʻOia hoʻi, ʻua ʻite ʻoutou i te mau vāhi atoʻa tā tātou e haere, e tō tātou hoa. E haere hoʻi tātou i te pō, i te haere i te ao, i te hīmene paʻi i te taʻata, mea ʻē hoʻi e pō nā. Toro mai tō rima. ʻA ʻoia, terā ia e ʻori tāua i teie nei pō. I te pae tahatai, ʻōpī ra tāʻu parau ra. Terā vāhi i tāʻone ra. I reira paʻi vau, ʻua paʻari paʻi vau i reira. Haere māua i reira, maoro ra pā, maoro ra pō, haere māua i reira nā reira, i reira tōʻu parau ra ē, tono mai na tō rima, tono mai, tono, horo mai tō rima, e tāpeʻapeʻa atu i tō rima. ʻA hiʻo ana ra i teie nei. Pāpaʻi ra vau i te hīmene, nā ʻō ra e vau, teie hoa paha tāʻu vahine, ʻaita ia māua haʻaipoipo atu ra. E nā ʻō ra e vau, tāpiri mai noa hoʻi, ʻoia, toro mai tō rima. ʻA hiʻo ana ra i teie nei, tē parau ra vau i tōʻu hoa ē, ʻa hiʻo ana ra i teie nei, e ʻua here faʻahou tāua, Raita tāʻu here. E ʻua here faʻahou tāua, Raita tāʻu i here. E teie mahana, tāʻu ia vahine haʻaipoipo, ʻa 40 matahiti i teie nei. Tē ʻite mai ʻoutou, teie ʻohipa, ʻia haʻaipoipo na ʻoe hōʻē vahine, e metua atoʻa teie nō ʻoe, metua vahine. Nāna hoʻi e ʻōpuru ia ʻoe, haʻapaʻo tā ʻoe mau tamariʻi, terā te mea faufaʻa roa. E ʻia tae hoʻi te taime, i te taime fifi riʻi ʻoe, tō ʻoe ia ʻāpiti teie. Purupuru na te tahi, ʻua tauturu te tahi i te tahi. E ʻua here taua ra i tāʻu i here. E, nō reira, i hiaʻai ai au i pāpaʻi i teie nei hīmene, mai tāʻu parau atu ia ʻoutou i nā ʻō nei. Te hīmene mātāmua terā o tāʻu i pāpaʻi i te matahiti ra 1971. E reira atu pāpaʻi ra teie nei hīmene, e haʻapaʻo mai nei māua, e i reira ā fānau mai nei tā māua matahiti e pō. Te piti o tāʻu hīmene i pāpaʻi, ʻo Mahea ia, Mahea Nuʻu, te iʻoa o teie nei hīmene. E muri mai, i reira te haʻamataraʻa ia, i te pāpaʻi noa ra i te hīmene, e tae roa mai i teie mahana tātou e fārerei ai. E ʻori tāua i teie pō, nā te pae tahatai, tāvāhi mai tāʻu i here. Toro mai tō rima, ʻa hiʻo ana rā i teie nei. E ʻua here faʻahou taua ra i tā, ko tāʻu i here. E ʻua here faʻahou taua ra i tā, ko tāʻu i here. Nō reira e pāpā mā, e ʻite mai tātou, e aupuru maitaʻi mai tātou i tā tātou mau vahine. ʻOia hoʻi, te tahi taime, e tupu hoʻi te tahi mau mea i haere i te peʻapeʻa rahi roa. E mea tūtuʻa riʻi nō teie, e ʻere teie mea, e fēfē, e tūtuʻa noa, mea te fēfē, mea māuiui. ʻAreʻa rā te tūtuʻa, ʻaita i maoro, oti, ʻua oti ʻōna, ʻia paʻi pātia noa. Hōʻē huru terā, pātia noa, ʻia tāʻiri atu, rere atu te noa. Hōʻē huru terā. Nō reira pāpā mā. ʻOutou atoʻa e māmā mā. ʻA here tā ʻoutou mau pāpā, tā ʻoutou mau tāne, ai, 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 ai. E ʻori tāua i teie pō, nā te pae tahatai, tāvāhi mai tāʻu i here. Nō reira, ʻa rave, ʻa tāpeʻa te rima o tā ʻoutou mau vahine, pāpā mā, tāpeʻa mai te rima o māmā, ʻa here, ʻa poihere tā ʻoutou vahine, ʻoutou atoʻa māmā, ʻa rave te rima o pāpā, ʻa tuʻu i niʻa i te māfatu, ʻaita e tuʻu ia ʻoutou, terā anaʻe te taime, mea faufaʻa te oraraʻa o te tāne e te vahine i roto i tō rāua oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Toro mai tō rima, ʻa hiʻo ana rā i teie nei. E ʻua here faʻahou taua ra i tā, tāʻu i here. Pāpaʻi ra au i teie hīmene, Reita, e muri mai, ʻua tuʻu vau ia Valentine, ʻua haere mai nei ʻoe e faʻaroʻo i teie hīmene tāʻu pāpaʻi nō ʻoe. Haere mai nei. E, ʻua ʻite ʻoe Axel, mai terā hoʻi taime, ʻaita e tuʻu faʻahou ia tātou, nā hea paʻi, ʻua tano paʻi te paraparau, ʻua tano te pāpaʻi, ʻua tano te nota, haere roa te puma i tō te tariʻa. Nō reira ʻua parau vau ē, pāpā mā, ʻaita, e pehe noa teie, nā te pehe noa, e terā maʻa e oti ra, terā maʻa e oti ra tō tātou ra, ʻua tano anaʻe te reo, ʻua oti, oti te ʻohipa, tei roto te pūtē, nā ʻoe, c'est dans le sac. E ʻori tāua i teie pō, nā te pae tahatai, tāvāhi mai tāʻu i here. Toro mai tō rima, ʻa hiʻo ana rā i teie Terā ia hoa mā, tāʻu poroʻi hopeʻa ia ʻoutou, ʻia hōʻē noa tātou, tō tātou here, i roto i te tahi ʻē, i te tahi ʻē, e terā here, e ʻere nō tātou terā here, nō niʻa mai te Fatu ra. Maoti ʻōna i te tātou ē, ʻo vai te tahi, e ʻo vai te tahi. E ori tāua i teie pō, nā te pae tahatai, tāuahi mai tāʻu i here. E teie hīmene, e ʻite mai ʻoutou, mea nō roto mai te hōhonu tuʻu māfatu, e ʻere mea pāpaʻi noa mai terā, mea, ʻaita, e auraʻa tōna. E auraʻa tōna. Nō reira vau, e ani atu ai te mau taʻata e pāpaʻi nei te hīmene. ʻIa pāpaʻi ʻoutou te hīmene, ʻa hōroʻa i te hōʻē pāpūraʻa maitaʻi, nō te aha? Nō te aha ʻoe e pāpaʻi terā hīmene, terā hīmene rā nō te mea e vahine nā. Mai te peu pāpaʻi ʻoe te hīmene tāʻu parau tamariʻi, here ʻē tōna. He mea, here metua terā. Tō Valentine, atu pāpaʻi ra nō Reita, here tāne terā i roto pū i te hōʻē tāne, e tāna vahine. Terā te mea i fā mai i roto tuʻu māfatu. Horo mai tō rima, ʻa hiʻo ana rā i teie nei. E ʻua here faʻahou tāua ra i tā, ʻo tāʻu i here. E teie hīmene ʻo Reita, tāʻu i pāpaʻi, ʻua ʻimi vau te mau rāveʻa atoʻa, ʻia paraparau tuʻu māfatu. Nō te mea, mea ʻē tā te vaha i paraparau, mea ʻē tā te māfatu e pāpaʻi. Tā te vaha ra, mea oti noa, tā te māfatu ra, te reira ra, e parau paʻari ia tō roto. E ʻua here faʻahou tāua ra i tāʻu i here. Nō reira, mea mā, e ʻō atoʻa teie, ʻo faʻi e parau vau ia ʻoutou hōʻē vahine, e ʻō teie ʻo tē hōroʻahia mai e tō tātou Fatu, ā? Nō te mea, ʻia ʻē tātou i mua i te Fatu, ʻua ʻē atoʻa tātou i mua i tā tātou mau parau vahine, i mua i te tāne. E ʻa tāpeʻa tā tātou ʻē. E tae roa te mahana, e piri ai tō tātou mata, ʻāreʻa rā, te here, te māfatu, te here o te māfatu, te here o Ietu, e vai noa terā here i roto pū ia ʻōrua. Reita, tāʻu i here. E hoa here mā, ʻua hope teie nei faʻanahoraʻa tā tātou, e pēnei aʻe teie mau tau mua, e fārerei ā tātou, nā te Fatu ra tātou e tīaʻi mai. Māuruuru, e māuruuru maitaʻi.